Телевизор еплъхэми захуэзгъэзащ иджысту щхьэж зэрыхузэфӏэкӏкӏэ дэӏэпыкъуну мы ди къуэш абхазхэм. Абы ашхъэ кърахьэлӏэхэр, абы уэрикӏ абы яужь уитщ, иджыикӏ телевизорымкӏи укъэпсэлъащ, мо митингхэмкӏи укъэпсэлъащ, уэри абы яужь уитщ, цӏыхухэм уахопсэлъыхь а ӏуэхум теухуауэ. Дэнэ а ашхъэр сыт, дахуэдэу нэхъыфӏыр, дахуэдэу тщӏымэ, цӏыхур сытым уэ къыхуебджэну ухуейт? Берычэт бесын. Ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, адыги ирехъу, урыси ирехъу, балъкъэри ирехъу, нэгъуэщӏ лъэпкъи ирехъу, нобэ дэ дыщӏэгузэвэ ӏуэхур псоми ди зэхуэдэ гузэвэгъуэщ. Псомикӏ е ди бынкӏэ, е ди щхьэкӏэ, е ди къуэшкӏэ, е ди ныбжьэгъукӏэ мыбы хэпщӏа дохъур. Мы ӏуэхум теухуауэ Къэбэрдей конгрессым жэщ жиӏэркъым, махуэ жиӏэркъым, мэлажьэр. Жей ямыӏэжу мэлажьэр. Дэ ди республикэм и унафэщӏхэм ящӏэр псори телевидением къывжеӏэ, радиом къывжеӏэ. Конгрессым ящӏэм фыщымыгъуазэу къыщӏэкӏынщ, аращ щӏыжысӏэр. Куэду лэжьыгъэшхуэ зэфӏагъэкӏ, къэралым зэфӏамыгъэкӏынхэри зэфӏагъэкӏыф. Нобэ ахъшэ куэд къыхэкӏауэ Абхъазым дызэрыдэӏэпыкъун ахъшэ къыхэкӏауэ догъэлажьэ. Ар абхъаз щӏалэхэм ядотри, абыхэм абхъаз ӏуэхум хуагъэкӏуэдыр. Абхъазым захъумэжын щхьа ӏэщэ яӏэн хуейщ. Абхъазыр зэуэн щхьэкӏэ шхын хуейщ. Абхъазым уӏэгъэ хъуахэм и уӏэгъэр зрапхэн, абы тралъхьэн хущхъуэ хуейщ. ӏэджэ хуейщ Абхъазыр. Нобэ дэ защӏэдмыгъакъуэмэ, зыкъащӏэзыгъэкъуэн щыӏэкъым. Фи фӏэщ зэрыхъун, нобэ къызыхуэсыну, нобэ къыхэкӏыну ахъшэмикӏ, япэм къыхэкӏамикӏ, дяпэкӏи къыхэкӏынум щыщуи, зы кӏэпӏейкӏикӏ, зы сомикӏ нэгъуэщӏыпӏэ мыкӏуэну, псори абхъаз ӏуэхум текӏуэдэну фӏэкӏа. Ахъшэ фӏыуэ къэзыт щыӏэхэщ. Ахъшэ зиӏэми къатыр, ахъшэ зимыӏэми а иӏэ тӏэкӏур къетыр. Ину берычэт бесын яжиӏэн хуейщ нобэ къэбэрдей лъэпкъым. Ину берычэт бесын яжиӏэн хуейщ адрей лъэпкъыу мы Кавказ гупым ису зи гуащӏэ щымысхьыжхэм. Дэр нэмыщӏамэ, Абхъазым я ӏуэхур куэду зэӏыхьэнут. Ауэ дэ защӏыдогъакъуэр, дэ къытщогугъри, абы я лӏыгъэри куэдкӏэ нэхъыбэ мэхъур. Лӏыгъэшхуэ яхэлъщ Абхъазым, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Лӏыгъэшхуэ. Урысейм и ӏэщэр Грузием къыхуигъанэри къикӏыжащ. Абхъазым зы пӏэтӏрон иритакъым. Итӏаникӏ танкхэм япэщӏэтщ. Итӏани вертолетхэм япэщӏэтщ, топхэм япэщӏэтщ Абхъазыр. Абхъазым я лӏыгъэр пасэрей адыгэ лӏыгъэм уэщхьу инщ. Дэ дрогушхуэ ди къуэшхэм, дэ дролъапӏэр абыхэм. Заур, сэ сыноупщӏыну сыхуейт, мыхуэдэу хъыбар щокӏуэкӏхэр, а щӏалэгъуалэ дэкӏхэр, дядэӏэпыкъуну Абхазием кӏуэхэр щӏэкӏуэр ашхъэ иратри аращ, ашхъэ щӏыхахыр аращ Конгрессым жари. ӏуэхур зыӏутыр яжепӏэну сыхуейт цӏыхум. Берычэт бесын. Ахъшэкӏэ къащэхур къэзыщэхур грузинхэращ. Прибалтикэм кърашри снайпер къашащ, колготкэ хужь зыщыгъхэр жари абы зэреджэр. Алыхьым ещӏэ абы зыщагъэпщкӏу, зыщӏыпӏэхэм зыщагъэпщкӏуауэ я фочыр къытрагъапсэри къоуэр. Зэуэр зауэлӏхэм я закъуэкъым. Сабий зыӏыгъыу уэрамым зэпрыкӏ цӏыхубзым йоуэри яукӏыр. Уэрамым къытехьа сабийр йоуэри яукӏыр. Абхъазым нобэ Грузием щригъэкӏуэкӏ ӏуэхугъуэр нэмыцэ фашистхэм ямыщӏа бзаджэнаджагъэм хуэдэу инщ. Хьэдэ ищэжу, Волгэ къызэптым уи хьэдэр уэстыжынщ жиӏэу нэмыцэми ящӏакъым. Зи хьэдэ зымыщэхужам и хьэдэр зыпагъэлъэлъри къралъхьэ, цӏыху псоми ялъагъун хуэдэу. И адэм илъагъуу, и лӏым илъагъуу, и бынхэм ялъагъуу цӏыхубзхэм лей ирах. Апхуэдэ щӏэпхъаджагъэрэ напэтехрэ зыщӏа мы дунейм къыщыхъуакъым абыхэм фӏэкӏа. Дэ мыбы дгъакӏуэ щӏалэхэм ахъшэкӏэ зыри къэтщэхуркъым. Дэ дыкӏуэнущ, жари лъэщыгъэкӏэ къытщохьэ, ар къокӏуэри, куэд ӏей мэхъур мыбы къакӏуэр. Дэ щыдмыгъакӏуэм дей езыхэр кӏуэну йожьэр. Дэ дыхэплъурэ къыхыдох дзэм хэтауэ, дзэм хэтауэ, ӏэщэ ӏыгъыкӏэ ящӏэу. Бынунагъуэм а зы сабийм фӏэкӏа ямыӏэмэ, дгъакӏуэркъым, къыхыдодзыр. Апхуэдэу хэплъыхьауэ къыхэтхыу фӏэкӏа дгъакӏуэркъым, дэраӏым зыгъакӏуэр, езыхэм дыкӏуэнущ, жари, апхуэдэу ӏуэху ящӏу къыщежьэм деж, абыхэм гъуазэ ямыӏэу бутӏыпщым щӏалэхэр кӏуэдынущ жытӏори, дэ гъуазэ ядотри, кӏуэцӏрыдогъэш. Уасэ еттыркъым дэ абы яшхынрэ ӏэщэкӏэ фӏэкӏа нэгъуэщӏкӏэ зыузэдыркъым. Зыми иремыгугъэ абы кӏуэ адыгэ щӏалэхэр ахъшэ щхьэкӏэ зауэу. Ахэр щӏэзауэр я напэращ, ахэр щӏэзауэр ди напэращ. Нобэ Абхъазыр абы яхъумэу щытмэ, дэри дыкъахъумэуращ. Фи фӏэщ зэрыхъун, дэ ди хуитыныгъэрикӏ абы щахъумэу нобэ. Берычэт бесын, Заур, Тхьэразэ къыпхухъу. Берычэт бесын. Телевизор еплъхэм зэ иджыри телефоныр фигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт. Блы, блы, зы, плӏы, тӏу. Блы, блы, щы, хы, зы. Фыкъэпсэлъэну фызыхуейӏамэ, а телефонхэмкӏэ жыфӏыну дыныволъэӏу. Иджы, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, адэкӏэ ныщхьэбэ ди зэӏущӏэр ирагъэкӏуэкӏыну къызогъэблагъэ си гуапэу Щэджыхьэщӏэ Аслъэнбийрэ Ало Светланэрэ. Хабзэращ цӏыхум хьэл-щэн дахэ хэзылъхьар. Хабзэращ цӏыхум лъэпкъ и набдзэ фӏэзыщар. Хабзэращ лъэпкъым и жьэгу пащхьэр зыгъэблар. Нэхъыжьыфӏхэм я ӏущагъ мыкӏуэщӏыр зыхъумар. Хабзэращ адэр гъуазэ дахэу зрикӏуар. Хабзэращ щӏалэм дамэлъащэу къыхихар. Хабзэращ пщащэр ди утыкум къизышар. Хабзэращ лъэпкъым уэрэд дахэ щӏыхихар. Хабзэращ пасэм и фэеплъу къигъэнар. Хабзэращ нобэ фӏыгъуэу диӏэр къэзыхьар. Хабзэращ нобэ ди къэкӏуэнур зыпыщӏар. Хабзэращ лъэпкъым и нэмысыр зыӏэтар. Уэрщ, уэращ хабзэ ди къэкӏуэнур зыпыщӏар. Хабзэращ лъэпкъым уэрэд дахэ щӏыхихар. Хабзэращ нобэ ди къэкӏуэнур зыпыщӏар. Хабзэращ нобэ фӏыгъуэу диӏэр къэзыхьар. Уэрщ, уэращ хабзэ ди къэкӏуэнур зыпыщӏар. Хабзэращ лъэпкъым и нэмысыр зыӏэтар. Ей! Хамэ щӏыпӏэ жыжьэ сэ сыщыӏэу, нызогъэхь сэламыр сэ уи дей. Дэнэ щӏыпӏэ сэ сыщымыӏами, фӏыщэу слъагъур си Къэбэрдейщ. Къэбэрдей, Къэбэрдей, ди махуэр дыщэ Къэбэрдей. Си дуней, си дуней, си гум укъыщопс си Къэбэрдей. Дэнэ щӏыпӏэ сэ сыщымыӏами, си нэ си псэу слъагъур уэзыращ. Хамэ щӏыпӏэ си гуэ ущилъами, лъагъуныгъэу сиӏэр Къэбэрдейщ. Къэбэрдей, Къэбэрдей, ди махуэр дыщэ Къэбэрдей. Си дуней, си дуней, си гум укъыщопс си Къэбэрдей. Хамэ щӏыпӏэ жыжьэ сэ сыщыӏэу, нызогъэхь сэламыр сэ уи дей. Дэнэ щӏыпӏэ сэ сыщымыӏами, си гум илъыр си Къэбэрдейщ. Къэбэрдей, Къэбэрдей, ди махуэр дыщэ Къэбэрдей. Си дуней, си дуней, си гум укъыщопс си Къэбэрдей. Къэбэрдей, Къэбэрдей, ди махуэр дыщэ Къэбэрдей. Си дуней, си дуней, си гум укъыщопс си Къэбэрдей. Къэбэрдей, Къэбэрдей, ди махуэр дыщэ Къэбэрдей. Си дуней, си дуней, си гум укъыщопс си Къэбэрдей. Къэбэрдей, Къэбэрдей, си гум укъыщопс си Къэбэрдей. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, сыхуейт адыгэм къыщынэмыщӏауэ мы Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэу дэтхэнэ зы лъэпкъми сызэхахын щхьэкӏэ урысыбзэкӏэ псоми ныщхьэбэ захуэзгъэзэну. Уважаемые друзья, дорогие наши сограждане, мы сегодня обращаемся к вам с просьбой внести свой посильный вклад в поддержку абхазского народа на счет, который открыт, благотворительный счет 27 00 412 Комбанк Нальчик. Также можно позвонить сейчас по прямому телефону во Дворец культуры профсоюзов 771 42 773 61. Просим поддержать нашу акцию. Иджы, ныбжьэгъу лъапӏэхэр, си гуапэу утыкум къызогъэблагъэ. Псоми фӏыуэ флъагъу ди адыгэ театрым и артисткэ цӏэрыӏуэ Жьэкӏэмыхъу Кӏунэ. Кӏунэ иджысту фригъэдэӏуэнущ Тыргъэтауэ щыщ пычыгъуэ. Аращ ди ӏуэхур щӏыдэмыкӏыр. Лӏыгъэр тхуигъэщкъым тхьэмыщкӏагъэм япэ. Синдхэр зэгуэр ягъэщхъа бгыр узэхужыным хуощхьэх. Мэуэтхэр къызэкӏуэцӏеч пагагъэм. Апхуэдэурэ мэкӏуэщӏыр ди къарур. Мэкӏуасэ ди хэкум и щӏыналъэ нэхъыфӏ дыдэу адэжь и хьэдэ къупщхьэкӏэ гъэнщӏахэр. О, бгырыс лъэпкъхэу налкъут зэмыфэгъухэ, сыту дымащӏэ, сытуи куэд жагъуэгъухэр, ди гугъу къамыщӏмэ деплъу ди къуэш яшхым дыщысурэ игъащӏэми дыкъашхыр. Зы ӏэпэм сыти хулъэкӏын и закъуэ, пэувкӏэ гъуахъуэу домбей къыхуэбакъуэм. Арщхьэкӏэ ӏэпэ псори зэхэплъхьэжмэ, ӏэштӏым ар мэхъури, еплъыт утекӏуэжмэ. Ауэ дыпытми а зы ӏэ бэлагъым, дэ дещӏыр зэпэжыжьэ ерыщагъым. Дыщалъхуа псыхъуэм бэлыхь гуэр къэмысмэ, гъунэгъур дэнущ, лыгъей мафӏэм исми. Апхуэдэу дауэ дытетын? Дыгъужьым и хабзэм тету псэу мы дунеижьым насыпыншагъэм нэхъри къыхэхъуэнкъэ? Адэжьхэм я нэхей къыттехуэнкъэ? Сыт нэхъ къыщӏэтщтэр? Щхьэж зиугъуеижрэ зэхамэ дызыщӏ цӏэхэр зыфӏэтщыжмэ, зымыщӏэр хэт? Щызэбгрыжмэ тафэм шы гуартэр мэхъу дыгъужьхэмкӏэ шхыгъуафӏэ. Аращ дызыхьри лъэпкъыр зэш-зэдауэрщ, зэдауэ кӏыхьхэр зэрыдухыж зауэрщ. Арщхьэкӏэ сытыр си ӏэмал? О, Псатхьэ, къыщӏыгъу уэ си къарум, къысхэлъхьэ лӏыгъэ, къызэт акъыл мыкӏуэщӏ. Сыхуейщ сэ гугъэу къесхьэкӏхэм я нэхъ пажэ згъэзэщӏэну. Сыхуейщ ди хэку кӏуэдыщэм зэлъэпкъэгъуу ис псори зэсшэлӏэжу къэралыгъуэ зи щӏыхь зыхъумэжыф сэ сыухуэну. Къысфӏощӏыр ди цӏыхухъухэр а къалэным пэмылъэщыну Псатхьэ. Фыз шуудзэ къэзугъуеинщ сэ. Ди цӏыхухъухэм унэр ирахъумэ дызэуэхукӏэ. Ди пщыри алыдж кӏэ къуагъым къурырес, и пщыгъуэ зытешыныхьыр ихъумэжу, куэдрэ дрес а и быдапӏэм. Гущыкӏыгъуэщ, зэхэфхрэ цӏыхухэ, гущыкӏыгъуэщ. Мы щӏалитӏыр мы конгрессым и бжэӏупэм ӏут езым я жэрдэмкӏэ Абхъазием кӏуэнухэм ящыщу къедгъэблэгъауэращ. Сыхуейт мыхьэр фэзгъэцӏыхуну. Уэ уи цӏэр, уи унэцӏэр дэнэ ущыщ? Щантӏ Арсен. Мыбдеж гъунэгъуу бгъэдыхьэ. Щантӏ Арсен си цӏэр. Шэджэм Езанэ сыщыщ. Унагъуэ уиӏэ, сабий уиӏэ, къыджеӏэт уи ӏуэхур зыӏутыр. Унагъуэ сиӏэ, сабиитӏ сиӏэщ. Щхьэгъуси сиӏэ. Уи сабийхэр илъэс дапщэ хъурэ? Илъэсибгъурэ илъэсихрэ мэхъу. Щӏалэ, хъыджэбзхэ? Хъыджэбзитӏ. Уэ жэрдэм щхьэ пщӏа Абхъазием укӏуэну? Мы ди къуэшхэм къащыщӏа щӏэпхъаджагъэм си гумкӏэ си си убеждение сыкӏуа. Берычэт бесын, Тхьэр арэзы къыпхухъу. Уэ хэтхьэ уэрей? Сэ Кӏущэ сарейщ, си цӏэ Эдикщ, Псыхэсу къуажэ сыщыщщ. Уэ Щхьэгъусэ диӏэм, унагъуэ диӏэм, си адэ-сянэм сабгъэдэсщ. Уи адэ-анэм ящӏэрэ уэ узэрыкӏуэр? Си адэ-сянэм ящӏэ псори. Си закъуэ мыхъуу, зы унагъуэм зэкъуэшитӏ дыкърагъэжьауэ, си адэм жиӏащи, зыгуэркӏэ зыхуэмыхъу ӏуэхур, зыгуэркӏэ цӏыху хуей мыхъум, сэ сынэкӏуэнщ, си щыгъыныр хьэзыру щылъщи, си адэм дыкъыдигъэкӏауэ зэкъуэшитӏри. Берычэт бесын. Нтӏэ, Нало Заур сеупщӏащ сэ псалъэмакъ къекӏуэкӏхэм теухуауэ, щӏалэм хуэдэу жэрдэм зиӏэу Абхазием кӏуэхэм ашхъэ иратри ягъакӏуэ жари. Фэ зыгуэр къывата конгрессым? Ар ар жыпӏэну напэтехщ къапщтэм. Уэ уи къуэш лей къытехьэу ар плъэгъуауэ, адыгэм и къуэшым щхьэщыжынэкӏэ ӏулъхьэ къриӏыхыу щыта? Игъащӏэм и къуэшами, адыгэм лей къызытехьэм, постоянно къыщхьэщыжу щыта, дэӏэпыкъуу. Емыкӏущ ар жыпӏэну, мыдей адыгэу, Къэбэрдейм ису мокӏэ зыхахыжыну ди адыгэ напэр мыдей щхьэ щытетхыжын хуей. Емыкӏущ, ауэдэ лъэпкъи щыӏэкъым, иджыри къыдаттым. Мыбы жиӏащи, дигукӏэ ди псэкӏэ абхаз лъэпкъыр къупщхьэкӏи лъыкӏи лыкӏи къыбгъэдохьэ, езы мащӏэщ, мес гушхуэгъуафӏэ ящӏауэ лей къатохьэри, а лей къатехьэр гузэвэгъуэ ядэтӏыгъыну дыкӏуэращи, ди шыпхъухэ, зыхудогъазэ, мыбы жаӏэ псор фи фӏэщ фымыщӏ, дэ ди напэ тщэжаӏым иджыри. Уэ зыгуэркӏэ захуэбгъэзэну ухуей? Сэ захуэзгъэзэну сыхуейм, мыбы къанэ щӏалэхэр информацие къатхэр искаженэу къоуэ, фи фӏэщ ӏейуэ фымыщӏыну. Кӏуауэ хъуар къаукӏащ жаӏэу къатынкӏэри хъуну, мыбы я жыӏэкӏэмкӏэ. Сыхьэт ныкъуэ къэс конгрессым связь иӏэщи, йопсалъэ. Абы нэхъ пэжыр къыщыфщӏэфыну. Итӏанэ мыбы къанэхэм къарукӏэ хэмыӏэбэфынуми, ахъшэкӏэ хузэфӏэкӏыр хилъхьэну дыныволъэӏу. Нтӏэ, ди шыпхъухэ, ди анэхэ, щхьэ хэти бын къегъанэ, хэти хъыджэбз къегъанэ, мыбы дожьэ нобэ, ауэ дыщӏежьэр фэращ, лейр нобэ абдей къыщыхъеям дей къэмысынуращи, зыхудогъазэ мыбы жиӏащи, дэ ди бын яукӏынущ, жари ӏэджи жаӏэ абы кӏуэм. Быни ямыукӏынум, быным лей къытемыхьэным, а зыпэщӏэувэм ӏэщэ иӏыгъын хуейщ, абы игъуэт шхыни игъуэтын хуейщ. Абы теухуауэ, мис, нобэ къыхэкӏыр мыбы Абхъазым и закъуэ мыхъуу, Абхъазым дыкъащхьэщыжыну докӏуэри, абы псори дэ къытлъысыжынущ. Къапщтэмэ, дэ, мис, лей зэрахьэ жаӏащи, фымыгузавэ, грузинхэр хьэкӏэкхъуэкӏэ хъуами, цӏыхубзи сабий емыплъыжу щытми, адыгэ напэ зедмыхыу, ди щхьэ змыгъэлъахъшу, нобэ хуэдэм дей дыкъекӏуэлӏэжауэ гуфӏэгъуэри дызэхэтынщ. Аращи, узыншэу фыщытхэ, дежьэнщ.